mostraros lo que me ha ocurrido a mi móvil en recientes fechas y en varias ocasiones, a ver si vosotros sois capaces de encontrar una explicación de la forma de proceder de mi teléfono. Vamos a verlo. Buenos días y bienvenidos a mundodesconocido.es. Efectivamente, he tenido la oportunidad de ver cómo mi querido móvil hacía cosas que eran muy difíciles de explicar, altamente complejo. Extraños sonidos, un rarísimo comportamiento, una emisión en frecuencias electromagnéticas de paquetes que yo en ningún caso había ordenado. Tenía el Bluetooth apagado. ¿Cómo demonios envía paquetes con el Bluetooth apagado? Estaba todo apagado. Y sin embargo, a la frecuencia de 2,4 GHz seguía mandando paquetes en Bluetooth. Usted dirá, ¿por qué sabes que es Bluetooth? Luego se lo explicamos. Tranquilo, tranquilo. Bien. En primer lugar, vamos a escuchar qué es lo que me ocurrió un día, según estaba con el ordenador trabajando. De repente empiezo a oír un extraño zumbido como este que vais a escuchar, y lo empecé a grabar. Ahí va. Vale. Esto es el lago, la prueba de este lago de agua dulce en el desierto de... Como veis, el zumbido es muy peculiar, muy concreto. Pero no con estas, que pudiéramos llegar a pensar que fue un error del teléfono. De repente me encuentro que pocos días después, pues el teléfono hace algo parecido, pero emitiendo otro zumbido distinto. Vamos a escucharlo. El teléfono de repente ha empezado a... Personas, ¿cuánto? Y ya eran dos. Lo cierto es que hubo una tercera que no pude grabar, pero una cuarta que sí que pude grabar. Y aquí os la voy a poner. En todas ellas se distingue claramente que ese zumbido no solamente es un error del altavoz. Vamos a escucharlo. Y aunque esto es una pausa en agradecimiento a vosotros, amigos y amigas, adelante, porque viene una gorda muy grande. Pero esta gorda, la que viene, y verás, sueña, que yo morí sin lucir. Y se dio una cigüeña mi corazón en el pico. Pensará, no es cierto, ¿no? Yo sé que lo que soy. ¿Qué es lo que está sucediendo? ¿Por qué mi móvil se ha vuelto loco? ¿Le ha ocurrido a usted algo parecido? Yo creo que no soy una persona que pudiéramos denominar sensible, o quizás sí. Tal vez recibo informaciones que no debiera recibir, o están intentando, pues no sé, controlar las vías de comunicaciones que tengo con el posible, plausible miedo que puedan tener a que yo reciba informaciones confidenciales que no debiera recibir. Lo dejo en este punto. Espero que vengan mejores momentos, que seguro que así será, y confío que los responsables acaben pagando la factura que están creando. Lo dicho, sin más, desde mundodesconocido.es nos vemos en el próximo videoprograma. Hasta pronto.